Gitu, gitu. Oh, yan tan mampakun sira kalian. Nggih, jangan margi jago. Ya, yan tan tiwang dening ulun nangku. Ini beda periwang ngaksi dening ini. Maaf, tuan ancak-ancak dirah. Suba neked di ancaking gumi Madira. Nah, ini. Yan, yan mawas dari kapan tu? Ini terus satu. Madira. Ya. Wah. Oh. Iya. Ada pemulung nih. Pemulung. Jadi pemulungnya aku tahu. Mau lo itu siapa itu? Gua si dari gua hantu. Wah. Walu nado. Oh, ini. Ini walu nado. Walu nado. Jago ngadang lampah lantas. Wéh, bos saja nyadang pemargin dari Gusti Patih. Yukti pradnyan pusir. Sayuwakti uning ida Ratu Rauh. Pradnyan pisan walu nado. Mapan wus mepet sida adiwak agung. Sastra aji tenung menawi. Pastika sampun sastra aji tenung margi awak mriki. Maweruh sira ri praptanira sira tasarwa. Sayuwakti yén sapunika cakados uning sapangrauh Parama Gusti niki. Ana tamiu yatu angame-ame sira walunasa. Inggih titiang ngojah. Ada tamu saking orang ukutan wakil rumah. Iya, sawitnyan tan sida cenek aturu sira walunata panes bala ikanang suku. Pantes cara jani walunata sing idang sira. Pantes cara jani. Iya, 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 tiki maka merga pati macan gading Kediri Raja. Nica prapta marikanang wisman sira walunata. Dongé macan gading Kediri Raja teka umah wakéné Walunata wéh. Ya. Taskara maguna pagina. Taskara maguna. Kang kadiang paran kita prapta ri karanikanang ladri marikanang wisman dong mawistri. Dong apa mawinan ki? Bani mai di kalaning peteng ko umah anak no kalau. Yan tan kita kasinatria edan begitu. Yang kekene nak kasinatria butuh anak itu. Wah. Wah. Ya. Cara satuan yo I Waluna. Inggih, betul. Iya, ada tamiu teka. Betul. Beneh sing luwung merasa sirep, gati rasa kebus baru. Betul. Panas baru bubuh enak enak. Inggih, kan nagih pules luwung. Inggih, nagih pules luwung. Oh, karuan macan gading uling Kediri teka mai. Oh, pastika kal ngematiang bakal ngorok. Oh, yone, yo idup penak kesah. Oh, pastika uyang. Sing tawang Gusti Patih mai lakar ngorok, pantes ngidang pules bakal mati. Ngerti. Nggih. Duduk dos ning kasinatria. Nggih. Tumuju tengah lembange teka nglebokin mai ka umah anak lu. Ing sing nak sakasinatria nista tekelo. Uduh ora Gusti. Yen mula kal mesiat. Nggih. Kaya, kaya, kane perang Baratayuda. Iya, ngalihang cara perang Baratayuda. Ini perang utama to. Betul. Perang dharma karaos. Betul. Kewala winaya sane patut masih. Patut mamargi winaya. Yen sing keto dong kapan kita pejah sira Sang Bisma. Betul. Pejah sira Drona. Drona. Mangkana juga sira Daskara Maguna. Musuh wenang linyokin. Juga Daskara Maguna sing ja ngitung lemah, sing ja ngitung peteng. Dadah rikalaning upaya antuk iwan patuh. Sing perlu milih peteng lemah, mula misadia lakar mesiat dadi. Ceraka. Ya, ya. Nang mai ci malu. Nggih, nggih. Cang, dini malu. Tentu Gusti Patih. Titiang niki tiba tu. Nyén adang ci? Titiang oleh, Bu. Niku pun aturan di dalam, Bu. Titiang nak jantung titiang, titiang diselamatkan saja. Mémé bepolos. Sing deh apa salah ini. Duang minakadi Gustin ciné ngaraos. Sawiréh ba marasa andel kén paukudan pradnyan. Kénkén idup walu nata bena kejep kéto. Iya. Nah, ngrasa, ngrasa. Menawa sampun pepek ikanan Siwa Dwaranta. Bébék kakene ikanan karnanta kalih mancing lah. Nah, bébélan kopi buka dua dah. Siapa kasenengah ento sira walu nata? Nyén kadén ni walu nata kira. Kalingke kita wan sawiji wan cilik begitu. Apa gue malah dia bersih ke bersih? Déwata nawa sangane tetes-tetes angetut ri kraman sira walu. Kanti rasa déwata nawa sanga jejak tembukung. Apa sawiréh samangkana? Nah, apa kawinan? Mapan sira walu nata sandén maka panembahan saluira wajah sétan kamang di Brenggala-Brenggala. Mapan dai to, bilanga panembahan Gustin Brenggala, Brenggala sétan di. Aduh. Bok. Ya. Gua dingeh satuan yo. Nggih. Ulian marasa tangguh i walu nata, né Daskara Maguna kadi rasa wong rame teka mai ben sada bani nglekoni. Wéh. Ayo, Paman, aku bukan. Oh, pasti kau kalah sira Daskara Maguna. Aduh. Yén sing nawang walu nata. Iya, nawi sayane. Wéh, nang ratu. Lo manusa sakti. Gampang. Déwata, déwata kasor. Aduh. Kewala lacur. Lacur. Yén cilingan satwa. Napi du? Satuan yo ibu ayo, ané ada idup di tengah tungkal. Aduh. Yén sing nawang ya ibu ayo. Inang kuat. Bubut lingah. Aduh. Saling tengah. Nggih. Mau pasti kok mangan. Nggih. Kulit yo kebal. Aduh. Rilih yo. Nggih. Kewala bates bidang nadah-nadah. Nyén ro sing rilih boyo. Ya diapin sejuta bidang nadah-nadah. Nyén ro sing boyo rilih. Ayo, waki ya juta makan kata. Sing mesti calon walu nata. Nggih. Cuk. Ah, terus nih corona namanya terus nih. Awas. Bangsa Palana. Mumpung, mumpung ada singa, macan gading, gading, gading raja, Barato. Nah, jadi mumpung ada singa, ini macan gading, kriti raja itu. Bang sing ngelak ati cara satuan ya ibu ayo. Nggih. Apin liu nadah kagak sing ada nang karo sebuaya diri. Aduh. Jani ada singa aukut. Tekung minyak kenadah ya jani. Sing wonge tadah, ya diapin nadah singa aukut utama kes. Nah, yang ngidang mamah singa aukut utama daripada mamah kata kesiu. Iya. Iya. Bongol kopi nyiri. Siap. Iya. Cai ngomong. Siap. Habis si kok, siap, habis tuh. Omoking luir kesari kita mangkana. Iya. Ke desa nampak sini. Gedé, maka sesuak singané. Wah, muak suak singané, ngomong. Maung sesuak singané. Unin singané. Suwiréh marasa ibu ayu sing disuwung. Bapak bawa ibu kolok, Kadén. Kéwala nawang kén singa. Kéwala singa to ngerti apa sih? Gelah, minakadi ya ané madan Padéwasa ngidé kaji dudu. Daweg déwasané pelih. Dudu. Yén suba déwasa dudu buka jani sing buungan baé singané bakal ambil suaka di tengah ya. Hati-hati du. Mangkin buaya ini, mah, corona, waduh ini di sini. Pas, wah, pas Desti jelékin itu. Patih halu. Bangsa. Oke. Nah, malu batas di satu kayak ke pas ke silakan. Oke kan? Hei! Walu nata nata nista. Eh, walu nata nata nista, Yai. Apa, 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 apa? Dudu, dudu, dosing nata. Yén kéné, bocor sing yén terakhir bandar ratu. Pejah, Yayu, niki sirah dasar gunung bisa dia. Mula das karo mengkono, teka waé mula kal mabekel kalah mula. Bo pastika waké teka mai mula mabekel kalah. Suka duka sama kerja. Jaya ajaya laba alaba. Nah, suka duka sama kerja. Jaya ajaya laba alaba. Masiat ka tengahing payudan mula kalah. Sing tagal misi pemenang, patuh karo lagu luas matajen. Nah, bo pasti. Jelas, yén demen matajen, yén keluas kalah matajen, do jagal uli rumah misi pemenang. Kamuang kalah malu isi. Nah, onén kawan menang, kalahé bo pasti. Neked di kalangan tajen nyak menang sedeng luungan, kéwala yén kalah nubruk sing bener. Patut. Ulian uli jumah semua. Oh, mabekel kalah. Kéto masih kasar magun. Kéto masih dané uli uri. Ya, ya, pejah silantas kan mula kadé yuda. Swarga kepada. Nah, cara sastra maosang mati di payudan swarga boleh. Jaya kadé yuda. Jaya. Ayu ya tempat. Nah, yén idang menang di payudan rahayu kepanggih. Pira bagian wong maurip. Pira larané wong pejah bisa jaya. Kéngkén jematan untuk. Perasaan bukan hidup mati. Sampun siaga pejah pagijat. Hei, pejah siap kal kalah nih. Siap, siap, siap. Yén mingkéné luwih wong pawistri, ya. Eh, jangan nggak peluh, wéh. Kabéh di kanan suarané. Undang bumi. Pelengi kawisésan. Ijo kesaktiané bumi. Walu Natih. Wéh, Nyai, Nyai Walu Natih pirang, Nyai? Kéngkén, Cuk. Luwih nian wang pawesti ulun makado. Nyai ni, luwih kén curug bungut buana pedang, Nyai. Mengkéné, mengkéné. Mangkana julu. Yayan tuku kita pradnyan, yayan tuku kita pawisesa. Yén saja Nyai pradnyan suwisesa sakti, Nyai. Lah. Lah. Coba kena kawisayan. Dadi cendokang kawisayan, Nyai. Wan mawedi dening pati, natan tresneng dira siwon. Mangkana juga silapati. Aduh, kuwi pati sing coba kirik, sing lakar takut. Nah, ayo. Lho. Ah, mangke tengongaken kadang mun kadang kawisayan. Lah, sing lho. Ini kan kesaktian. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Alon-alon, Gusti. Iki, iki sakti dia tuh. Nih, orang siap betek. Nih, orang minangkadi singa megegalake. Ada. Ati kéné siap betek. Wah, ada yang mau bebas, loh. Wih. Wih, ilmu kanuragan. Karo ilmuné Kotaro nih. Nih. Gila, gila, weh. Tadi aku nasi kalau. Nah, apa kerasa? Siap. Siap. Siap, siap, siap. Cici bani-bani. Coba boleh di sini. Siap. Itu satu, satu, satu. Ayo, ayo, boy. Baskara Mangkuda. Ayo lila kita muda. Kéwala mangké anté kakada. Ori kraman sira Wayunanda. Oh. Yo, koné sak Ratu tolih jani. Ya, iya, teki silang patih. Wus siaga, aman teh kasino. Kadiang kula buka wisaya. Nah, dadi Gusti Patih sing siap ngandiang karena di apa, Nyai? Baskara Mangkuda. Bébék kakada kadang nétran tekalé to. Gusti Patih, cingakin bocah untuk nétran yang Rika pun sira Wayunanda. Wiparaya amucarakan. Sarining panugrahan Sri Hyang Betari Hyang Widi Begawan. Aji panglepasan, matman aji campur jalaran, Durga Hyang Maha Adi. Sayawakti, sayawakti mamurti Wayunanda dirah. Makan Durga. Wih, dados Durga mungku. Iya, iya. Terus, Gusti.